Sakantiko rimchaksoa, ia Atong Ku·balo channel-ona. Angni bimung Sanjib M Sangma, chingni me·cheng. Im da·alde maikai na·a train ticket PNR number check ka·gen, na·a bachibarang songreengon na·a mobile gita ba na·a jegita check ka·na man·a. Na·a mobile gitaba altuaen check ka·na gita man·a. Da·o na·songna mobile gita skiatgen, skiataba. Na·a nang·ni ticket confirm ong·oma ong·kuja, badia train station-oni gagen, ba maidakgipa train, uarangko na·a check ka·na gita man·gen. Uni gimin songrena skang na·a nang·ni ticket-ko na·a check ka·chengna nanga, confirm ong·oma ong·ja, na·a seat man·a man·ja, badia dabbao ga·aka, ua gimikko check ka·na gita man·a. Uni gimin ia video na·song sulsul mesokatgen, ian ro·aba ong·ja, ian dikdiksani minitsa minit kamsa niko check ka·nade. Uni gimin somoiko loss ka·gija joljol niangskanamo. Na·a indakmitingon channel-ko subscribe ka·kujaengode subscribe ka·chengbo. Aro video-ko like ka·na gualpachina na·simang sakantikon mol·mola. Jeakode na·songni video-rangko like ka·engon gipin gipin video-rangko tarina kusi ong·rikamo. Phone screen-o da·o iskanamo joljol. Da·o an·ching phone screen re·bajok. Iano na·a search ka·bo check PNR number ine mingna. Na·songni skang maike search ka·na skang ade angni idea gita check PNR number, PNR ine mingna search ka·e ande. Iano search ka·ode nakatgen. Ia skanggipa website iano nakatjok. Ia PNR query, welcome to Indian Railway ingipa ia. To ino na·a PNR number gapatbo, PNR number baniko man·gen ine maiba nabe. Ua ticket-ni noksik dakgipa donga, PNR number ine segipa, uno uko gapatbo. PNR number uan number ong·gen, uan gimikko nang·na mesokgen. Ua number-ko ia PNR website-o na·a check ka·ban. Da·o number dokenga. Da·o iko submit dakatgen. Submit dakbo ino. Ia da·o ia maiba captcha-ko gapatbone. Ia captcha means de na·song calculate ka·e gapatbone. Calculate ka·na nanga uno. Ia nakatjok da·ode. Ua calculate ka·na nanggipa captcha-re maikana ua chanchipe 5 ming 6 baita, 5 ming 6 baita dakerang ro, 11 dakerang ua calculate ka·emna uko gapatna gita nanga. Ian ong·aijok. Nite aiko voice over ka·ani gimin ku·rang ja·man chakaia. Gimik detail-ko sea, badia train, mai train-ni bimung maia, aro banoni banoni re·nagipa, mai bajio re·gen, seat number badita, dabba number badita, ua gimikko inon mesoka. Indiba da·ode seat aro dabba number-ko mesokkujaenga. Mite ia da·o maiba jokosa, i·na jokosa uri mesokgen, mesokode iani salosa. Indiba da·al iani sal ong·kujaenga, indakemna mesokkuja, ia da·ode. Ian dakerang check ka·na gita man·a. Na·song aro counter number maiba ia platform number gimikkon mesokgen. Platform number badita platform number-o gana nanga. Indiba ide platform number-rangkode maiba janigimin mesokja. Inode platform number ge·sa san. Da·o ia Bangalore-ni Guwahati-ona re·anggipa maiba train ticket. Ia Bangalore Cantt-o. Bangalore Cantt maibade. Cantonment, indiba Cantt Cantt ne, Bangalore Cantt Cantt ne, maiba manchari train station-ni bimung mancha railway station manchari Cantonment, Bangalore Cantonment-oni Guwahati-ona re·nagipa. Uko ia angni ripengni angade ija, angade ia ong·ja, ia angni ripengniko anga check ka·e niata, indakemna da·o ia, indaken check ka·na gita man·a. Na·songba check ka·na sikenchim ong·ode indaken check ka·e na·song songrena gita man·a. Maina inoba check ka·naba nangaba nangchongmota iarangkode. Na·a by chance waiting list-rango maiba ong·ode, na·a seat dongja ong·ode, na·a ja·mande na·a seat-o asong ong·ode, na·ako TT-rang maikobade maibagen. Uni gimin na·a maibaja ong·ode, beben asongnade man·a, indiba walo tusinasa maiba kosto ong·a. Indiba saoba ripeng meligiparang ming jang·na ong·ode, uba tusinaba man·aia. Sakgni seat ge·sao. Indiba saobarangde seng·a dake aganaia, ma·sigijagiparangde. Uni gimin na·a check ka·chenge iro nambata inesa na·songna iakoba aganata ong·aia. Ian ong·aijok, na·songko ia video-ko nianina mitelbea. Aro indake skiani video-rangko na·song niksona man·na gita channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon-ko sikdepbo. Video-ko like ka·jokbo. Mitelbea sakantikon.